parcourant les psaumes, on lit partout des allusions à l'histoire d'Israël. Mais curieusement, il est fort peu question d'Abraham. Pourtant, c'est bien avec lui que tout a commencé. Il est cité dans seulement 2 psaumes, et encore, dans le psaume 46-47, c'est juste pour rappeler que Israël, je cite, est le peuple du Dieu d'Abraham. Il faut aller chercher presque à l'autre bout du psautier pour trouver une évocation plus substantielle de la grande aventure du patriarche. C'est au psaume 104-105 que l'on trouve ce qui est ce que j'appellerais le catéchisme juif de base sur le mot d'action de grâce pour l'œuvre de Dieu en faveur d'Israël. Le Seigneur, c'est lui notre Dieu. Ses jugements font loi pour l'univers. Il s'est toujours souvenu de son alliance, parole édictée pour 1000 générations, promesse faite à Abraham, garantie par serment à Isaac, érigée en loi avec Jacob, alliance éternelle pour Israël. Il a dit « Je vous donne le pays de Canaan, ce sera votre part d'héritage ». Dans tout le psautier, nous n'aurons pas d'autre allusion à la période des débuts d'Israël. En revanche, ce même psaume 104 évoque également la deuxième période de l'histoire d'Israël, c'est-à-dire les siècles de vie en Égypte, les débuts paisibles, puis le cauchemar de l'esclavage. Alors, Dieu a pris fait et cause pour les opprimer, et ce fut la troisième période, la libération d'Égypte par Dieu, puis l'Exode, c'est-à-dire toute la traversée du Sinaï jusqu'à l'entrée en terre promise. C'est la période où Dieu a solennellement fait alliance avec ce peuple. Sur l'intervention divine pour libérer son peuple, les psaumes sont prolixes, j'y reviendrai. Mais pas pour faire de l'histoire, mais pour faire grandir la foi et l'espérance du peuple de Dieu. On n'oubliera jamais la merveilleuse découverte de Moïse devant le buisson ardent. Le Dieu de tendresse et de pitié se penche sur la souffrance des hommes. Et c'est ce que chante le psaume 9-10. « Tu as vu, Seigneur, tu regardes le mal et la souffrance, tu les prends dans ta main. Sur toi repose le faible, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin.